Şömineye taş döşemeden önce muhakkak yapılması gereken rabis deliği. Özellikle yüksekse burası 5,5 metre kaçınılmaz. Duvarlarda altılık vidalar dübelli. Duvarlar bims. Ortalama 1 metreye 6 vida gidiyor. Ayrıyetten bu şekilde birbirine dikiş yapılıyor. Bunlar içerideki karkasın tam üzerinden vidalanmış şekilde gördüğünüz gibi. Boydan boya bu şekilde işlendi. Şimdi de taşımıza başlıyoruz.